හිතවතුන්, ඔබත් අපව සබ්ස්ක්‍රයිබ් කර සීනුව නාද කරන්න. මහා බලගතු දැහැන සහිත ජලනන්දන පිරිත. මෙම පිරිත කටපාඩම් කිරීම අනවශ්‍යයි. පහත සඳහන් කළ කරුණු අවශ්‍යතාවය මත මෙම පිරිත අසන්න, සජ්ජායනා කරන්න. ජලනන්දන පිරිත් අංක 1 සිට අංක 10 දක්වා විවිධ යුගවලදී පඬිවරුන් වඩා ආරක්ෂාවට රචනා කර ඇති බව පෙනේ. ඒ අතුරින් වඩා බලගතු දැහැන සහිත ජලනන්දන පිරිතයි මේ. මෙයින් අනවින කොඩිවින හදි හූනියම් දුරලීමට, නපුරු සිහින නොපෙනීමට, ගෙයි ආරක්ෂාවට, බලගතු වසංගත හෝ ලෙඩ රෝග දුරුවීමට, මනුෂ්‍ය අමනුෂ්‍ය බිය දුරලීමට, සතුරන්ගෙන් වන උවදුරු කරදර දුරලීමට, ගෙදර අඳුර දුරැර සෞභාග්‍ය උදාවට, තමන්ගේ මෙන්ම පවුලේ ආරක්ෂාවට යහපතට ඉතා වටිනා පිරිතකි මේ. අවශ්‍යතාවය සිහිකර මේ බලගතු පිරිත සජ්ජායනය අරඹන්න, අසන්න. හරියටම හරි, සත්තයි අත්දුටුවයි. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ, pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomāni jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare, pāramite balaṃ hoti sabbabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayānubandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti srī lokabuddhehi yena dhammānubhāvato, yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato. Munindo hotu namo buddhaṃ mārasenāpavajjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ, pāramitā guṇā hoti yo bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato, sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ dasa sabbepi sabbasiddhi bhavantu me. Yaṃ bhave bhūme ānubhāve bhūme tisaraṇaṃ yaṃ kiñci dayānusasāro padīpako buddhamūle candramūle guṇākaro. Buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena sarvayantramantragāthā hirabandhana vināsamentu. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ, pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomāni jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare, pāramite balaṃ hoti sabbabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ, yena bhikkhu bhikkhu mahātheraṃ sayānubandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti srī lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato. Munindo hotu namo buddhaṃ mārasenā pavajjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā hoti yo bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato. Sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ dasa sabbepi sabbasiddhi bhavantu me. Yaṃ bhave bhūme ānubhāve bhūme tisaraṇaṃ yaṃ kiñci dayānusaṃsāro padīpako buddhamūle candramūle guṇākaro. Buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena sarvayantramantragāthā hirabandhana vināsamentu. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ. Pāramī balayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomāni jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramite balaṃ hoti sabbabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ. Yena bhikkhu mahātheraṃ sayānubandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti srī lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato. Munindo hotu namo buddhaṃ mārasenā pavajjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā hoti yo bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato. Sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ dasa sabbepi sabbasiddhi bhavantu me. Yaṃ bhave bhūme ānubhāve bhūme tisaraṇaṃ yaṃ kiñci dayānusaṃsāro padīpako buddhamūle candramūle guṇākaro. Buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena sarvayantramantragāthā hirabandhana vināsamentu.